A, dobra. Zidz! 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 Ale przy psie powinnaś być. Dawaj! Hej! Hej! Ale ładnie! Dobry pies! Ała! Brawa dostałeś, ano. Super! Tak, dobry! Dawaj! Super! Dobry pies! Super! Super! Dobry pies! Lepiej od chłota chyba, co nie? Ale teraz se nagrabiłeś! Czekaj, robię zbliżenie minianety. Zidz! Zidz! Przy nodze, tak jakbyś siedziała tak. Jo! Dawaj! Hej! Dobry pies! Super! Dobry pies! Tak, super! Super! Tak, dobry pies! Dawaj! Dobry pies! Ano, super. Super! Tak, dobry pies! Super! Może zejść.